最佳音效奖入围作品有《Mirror Demon》，作者陆婉怡，香港理工大学。Hello, listeners. Dr. Strange here, and you're listening to The Scary Door on Channel 515. 弦墨，作者陈晨，辽宁师范大学。One for Two，作者张启荣，香港理工大学。